Wagi d yiwen yuɣ axxam. Il a acheté une maison, yuɣ-d axxam, ackit, yeččur-it-id akk bien, itḥef-it, dɣa yewwi-d ameddakel-is ad s-d-issken axxam ajdid. Kecmen-d, ini-as, wagi d aṣalun, voilà, un fauteuil, les fauteuils jdiden, le cuir, cheminée, la télé, 100 pouces, voilà, tagi takuzint, teččur, bien équipée, la douche, jacuzzi. Ini-as ad nali ad tẓer les chambres, msawen, ulin, les escaliers, voilà. Yelli la chambre à coucher-ines, yelli-tt kan, yufa tameṭṭut-is netta d yiwen. Yexleɛ. Ini-as, tagi la chambre à coucher. Voilà. Tagi-nni tameṭṭut-iw. Wagi-nni, wagi d nekk. Azul fell-awen a leḥbab, bonjour tout le monde, slam d aḥmayan fell-awen, akken nuɣ tanumi, toujours Ḥamid Sourir akked-wen. Ass-agi aql-aɣ nusa-d ad nekkes lexrif, muqel kan, Allah ibarek, d tibuqalin. Comme d'habitude, akken nuɣ tanumi, dima nḥekku-awen taḥkayt tajdiṭ. Ass-agi, ḥemmleɣ ad awen-d-ḥkuɣ yiwet. Wagi d yiwen ixeddem deg chantier. Amecwar akka iṣuni tilifun-is, yerfed, ikumaṣa leɛyaḍ, imeṭṭawen, imeǧǧiden, yettru a sidi, uzzlen-d ɣur-s ixeddamen-nni mukud ixeddem. Acu-t akka, s-iqra ula d baba i yemmuten. Nnan-as: "A weddi, ad t-yerḥem Rebbi, ad wen-iɛmel Rebbi lajer", ad ttṣebbiren deg-s akkenni. Almi ssusmen cwiya, ɛawed amecwar kan kan iṣuni tilifun-is, iɛawed yerfed, iɛawed ikumaṣa imeǧǧiden, imeṭṭawen, yettru. As-qqar: "D acu daɣina?" As-iqqar: "D weltma i d-isawlen, ula d nettat yemmut baba-s." Azul fell-awen, nniɣ-ak wagi d yiwen n umɣar yuḍen, deg iceṭṭiḍen kan i yettɣima, yezmir ara ad ibedd. Yesɛa tlata yefrax zdaxel texxamt, ttaɛǧaben-t, yettferriǧ ɣur-sen. Ihi yekcem-as-d umcic, iruḥ ɣer lqefz-nni. Amɣar-nni yezmir ara ad ibedd, ad itewweḥ amcic-nni, yessawel-as i mmi-s: "A Ɛli, a Ɛli, a Ɛli", ur s-d-yerri ara awal. Amcic-nni yeddem-as yiwen n ufrux, iruḥ. Iɛawed yuɣal-d kan, yessawal: "A Ɛli, a Ɛli, a Ɛli", ur s-d-yerri ara awal. Iɛawed yeddem-as afrux wis sin, iruḥ. Iɛawed yuɣal-d umcic-nni, as-yessawal: "A Ɛli, a Ɛli, a Ɛli". Ikker yeddem-as afrux-nni wis tlata, iruḥ. Amecwar yusa-d mmi-s-nni, as-iqqar: "A baba, i d-tessawaleḍ?" As-iqqar: "I k-d-ssawaleɣ." As-iqqar: "Acu teḥwaǧeḍ?" Ini-as: "Ruḥ awi-yas-d yiwet n kuka, amcic-inna ad d-iggurreɛ." والله انكم قتلتوني ضحك. Nniɣ-ak tagi d yiwet n tmeṭṭut i d-iddmen tilifun n urgaz-is, ad tettḥewwis, tekcem-as ar répertoire, ad tettmuqul les numéros, ad tettmuqul ismawen et tout, ur tufi ara isem n tmeṭṭut zdaxel. Tekka-d akk répertoire-nni, mbeɛd tufa-d yiwen isem, Ɛmer Lɣul. Tenna-yas: "Ɛmer Lɣul-agi tura, yezmer lḥal ad yili d tameṭṭut, imarka-t akka akken ur s-ttfaqeɣ ara." Tenna-yas: "Rǧu ad s-ssiwleɣ ad ẓreɣ." Teddem-d tilifun ad s-tessawal, dɣa iṣuni tilifun-is nettat di lǧib-is. Nniɣ-ak wagi d yiwen, yessirid ṭumubil-is, ikumaṣa-tt si l'immatricule. Nnan-as: "Lɛibad, ayɣer akka tkumaṣaḍ tarda n ṭumubil si l'immatricule?" Yenna-yas: "Axaṭer acḥal tikkal i tt-ssardeɣ alma kfiɣ-tt, ad tt-afeɣ mačči d ṭumubil-iw." Nniɣ-ak wagi d yiwen, zewjen-as imawlan-is, uɣen-as yelli-s ɛemmes. Xedmen tameɣra a sidi, umayen 3 yyam ad ttqeṣṣiren akked imawlan-is, nnan-as: "Ihi, a mmi-tneɣ, amek i k-d-tusa teslit-agi, teɛǧeb-ik neɣ ala?" Yenna-yas: "Wellah ara ǧeɛleḍ ar d ɛemmi yexdem taẓult."